Bendiciones, bendiciones. Ahora vinimos a hacer una prueba de carretera en la Chevrolet Tahoe, año 2015. Recuerden el problema que tiene, random misfire. Estamos aquí en el flujo de datos en vivo. Y vemos prácticamente mucho los gráficos del cilindro número 8. Miren cómo está. Están todos los cilindros, ustedes van a ver ahora. Miren cómo vamos a ir corriendo. Y vamos a ir viendo la gráfica que nos deja en la herramienta de diagnóstico. Miren todos mis fallas, miren. Y ella va jaloneando. Si esta guagua consume combustible de por sí, imagínense con ese misfire, que ese combustible no se está quemando en ese cilindro. Miren ahí cómo va, miren. Ustedes ven todo esto que sube y baja. Es prácticamente el misfire que hay en ese cilindro. Bueno, así vamos prácticamente con este diagnóstico de esta Chevrolet Tahoe, año 2015, motor V8, 5 puntos y algo, no recuerdo, pero un motor bien grande de gasolina. Bendiciones y queden con Dios. Así vamos.